Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады. Су түбінде жатқан тас жел толқытса шығады. Ой түбінде жатқан сөз жер толқытса шығады. Құйрығы жоқ, жалы жоқ, құлан қайтып күн көрер. Аяғы жоқ, қолы жоқ, жылан қайтып күн көрер. Шыбын шықса жаз болып, тазар қайтып күн көрер. Жалаң аяқ балапан, қаздар қайтып күн көрер. Ай ханиым, мен айтпасам білмейсің, айтқаныма көнбейсің, шабылып жатқан халқың бар, аймағын көздеп көрмейсің. Қымыз ішіп қызарып, мастанып қызып терлейсің, өзіңнен басқа хан жоқтай елеуреп неге сөйлейсің? Қорған салдың бейнет қып, қызметшің жатыр ішіп жеп, оны неге білмейсің? Қатын алдың қарадан, айрылдың хандық жорадан. Ел ұстайтын ұл таппас айрылар ата мұрадан, мұны неге білмейсің? Құладың құстың құледі, тышқан жеп жүнін түледі. Аққу құстың төресі ен жайлап көлді жүреді, аңдып жүрген көп дұшпан елге жау боп келеді, құладың қуды өлтірсе өз басыңа келеді. Құлың боп сені өлтірер, осыны асан біледі, мұны неге білмейсің? Тіл алсаң іздеп қоныс көр, жел мая мініп жер шалсам, тапқан жерге ел көшір, мұны неге білмейсің? Ай Жәнібек ойласаң, қилы-қилы заман болмай ма? Суда жүрірақ шортаннан, қарығай басым шалмай ма? Мұны неге білмейсің? Қош аман бол, Жәнібек, енді мені көрмейсің.